Hello, sopite ho. Nabonchauvin, welcome to another video. Nei tosot jal uva 3K val eitia kalunga jong kagel phah lou chan kalhung tan. Hijeh in nachung cheh uva kakipana thahbeh in kaphong kit in. Tuni jong thusim khat na ngaikhom kit utin, amasan thusim ngai masang uvin, hiche channel hi subscribe bol lou lai nahile subscribe button chu nin mehpeh a, like jong nin bolpeh dingin kahin teme. Ahile tun thusim chu ana ngai pan utin, seikhel seival thusim kahin sei sunga um sese nei hetthem diuva kahung tao ahi. Ahile tun thusim chu pan taute. Kakhosung uva chun boina neocha alou theilou khat kanei jeh u chun, hiche khosung chu kadalhah uva, mun choma kakichondoh ding uvin ahung lhatan. Hiti jeh chun kanu le kapa hi ache masa lhonin, mun agave lele lhonin ahile, kho khat na hin mun ong khat ahin mu lhonin ahi. Hiche muna chu in jong kisa paipai a, atengle in jong chu kanu le kapan ahin ve lhonin ahile, kaumna thei ahi a, athah athim nalai jeh chun kanu le kapan hiche mun chu ahin lheng lhonin, ajing tengle haosapu koma chadop a mun chu gathum dingin tin akihou lhonin, ajing in haosapu koma chun chadop lhonin agathum uvin ahile, hiche in chu anihon masanga, kum ni masang, ahiloule kum khat masang langa ana dalha tauvin, tun vang koimacha umpoi tia ahin sei phat uva chun, haosapu le khosung mite jong chu ahung kihouto uvin, kanu le kapa tepna jong chu vangphatpi in ahin noppeh tauvin ahi. Keiho jong ajing mama in kapot ho, kanei kagou ho kakilhoh doh uvin, hiche ka in thah u, kho thah lang chun kache uvin, thil ho chu kakihet tup tup uvin, kakilhoh tup chai phat uvin hiche in thah chun kacheng pan tauvin ahi. Hapta khat, hapta ni lang chu nomtah in kaum uvin, khosung mite jong chu aphathei lheh uvin, lung kitoh tah in hiche khosunga chun kacheng khom uvin, nomtah in kaum uvin ahi. Ahinla, jan khat hi ka imut pen ahin, kahung khangdoh in pung kaga ven in, pung 1 lang ana hitan. Chuphat na chun kilhim a imut kit ding katin, kaga kilhim in ahile, hiche ka in u veranda lang chun naosen kagin kahin jatan ahi. Kahung phatah in kangai in ahile, naosen chu haka in akap in, akap dan chu amelset val phat na chun, kahung chedoh a gavet ding lung chu kahin nei tan ahi. Tutah a naosen hoiya um a, itile iti chilai a hi um thei ham tin kachedoh in, kotpi chu kahong in veranda lang naosen kana gin kajahna lang chu kaven ahile, koimacha um kit tapon ahi. Chuphat na chun kahung ka imut na, kahung khahdoh pan bep hijeh na chu kathai thut dehdoh a, kakhojahna ho jong kicheh theilou a, kamadon don kajah kha hinte katin kot chu kakhah loi chel kit in, ka imut so ta chun ahile lupna lang chu kadel kit tan ahi. Vangphatpi in avel a kaga imut kit na chun, imacha kaja kit tapon, hiti chun nomtah in ka imut in, ajing in kajing thou in, janlhah kathilto chu ka inkote koma sei ding kati le, kamang hidiham ahiloule kakhang manga kamo jahjah hidiham katin, kasei nom kit pon, hiti jeh chun imacha seilouvin kaum kit tan ahi. Kahung, kakho uva, kakho u toh kinai vel lah chun school a admission kakibol lhonin, kanaote toh chun kakai tauvin ahi. Keiho jong school kahung kikhen uvin, in lang kahung uvin, kanu le kapa teni toh chun kaneh diu breakfast ho ipi po eina gonpeh uvin kaneh uvin, tichun kaum kit tauvin ahi. Tichun phat nin kho che dungjuiyin jan ahung hi kit tan, keiho jong kabol ding ding kakibol chai phat uvin, katou khop phat uvin, kalupna cheh u chu kakijot uvin, ka imu kit tauvin ahi. Ka imu kit tauvin ahile, jan pung 1 vel a hin kahung khang kit tan. Pung kave kit in ahile, janlhah a kakhahna phat ta chun ahung kitoh chet kit phat chun kalung chu adong thim in hinla, imut ding katin kakilhim kit tan ahi. Hitia imut ding tia kakilhim laitah chun, pam langa mi khat in nat hahsa tah athoh a, ahai ket kut gin, akhosat, atuhsat gin kahin ja tan ahi. Hiche aw kajah chu phaten kangai in ahile, chapang kum 5 apat kum 10 kikah ho hidingin kagingmo in, ajeh chu a-aw chu chapang then in, ama chu aumdan chu anat thoh lel chu, anat chu athoh lel val a, nasatah a haitan dehdeh a ahai gin chu kajah jeh in chun, kei jong kapo nan ahi. Khatvei le a-o chu ngatcha khat in ahung pao, kahin ja kit jin, a-o ngatcha khat chun anu le apa akou a, anat thoh lel val jeh a chu anu le apa asambut lou sasa asam a, apenpen gin bang khun kajan ahi. Chuphat in kei jong kalung nom mo in, hiche ogin kajahna lang chu gavet dingin kahung thoudoh kit tan, kei jong window chu kahong in, kaven, ogin kajahna lang chu kaven ahile, koimacha kamu kit pon ahi. Koimacha kamu kit lou phat in chun kei jong kalungdong thim in, kot chu kalekha loi chel kit in kati ahung ja thim tan ahi. Chomkhat jou phat in hiche atuhsat gin, ahai letlut gin chu ahung thim in, ka gin in joh, naosen chapang ka gin in joh kahin ja kit tan ahi. Chuphat in kei jong kalungdong val in, kapa teni chu kakou jeng tan ahile, kapa teni jong ahung khang lhon in, kapa teni kom in kathilto chu kaseipeh in ahile, amani jong, namangse ahinte, atin. Imacha gel hih in cho chu, namangse ahinte, atin. Ei chomkhat kalupna chun eingah lhon in kei jong ka imu lhu kit tan ahile, kanu le kapa chu alupna in ache kit lhon in eimu go kit lhon tan ahi amani. Hitia imu dinga akisah lhon laitah chun, pam langa veranda a kengkho gin ahin jan, chuteng le chapang khat eo le lutna akichep gin jong ahin ja lhon tan ahi. Chuphat in jong amanin phaten agel lhon in ahile, tutah a ipi chapang hiche laiya ipi bol ham atin, alungthim lhon jeh in chun achedoh lhon in kot chu agahong lhon in agave lhon in le, koima amu kit lhon pon ahi. Chuphat in amani jong alut le kit lhon in, alupna chu akijot kit lhon in eimu kit lhon tan ahi. Akei le kanu le kapa chun thil umdan ho chu kahet thim thim phat uvin, kanaote ho koma sei ding jong la, ahet lou leu apha ahin, he leu jong tin kicha kha leu kati uvin, kaseipeh nom kit pouvin, akeiho chu kalung nom mo thim uvin ahi. Akei chu mu ahung thim a kho ahung jin ding chu kakikhoto mama jin ahi. Hinla Pathen thilgon suhtang thei hilou bangin kho ahung jing in, mu ahung thim kit tan ahile, kalupna lang chu kajon ngam tapon, kajon nom tapon ahi. Hinla upai dang umlou jeh in chun kalupna lang chu kajon in, hiche thil gin ho chu kajah lou teitei na ding katin, kakol chu phatah in kakihuh in ka imu tan ahi. Jan khangkim lang hin kahung khang kit tan ahile, mi cho le lut gin insung chun kahin ja tan ahi. Kakol a hiche thil gin ho jah lou tei na ding tia thil ijat kabol vang chun akan dih tapon. Kakol kahuh chan a chun kaha jah cheh, kaha jah cheh cheh tan ahile, akan lou ding kahet phat na chun kahuh tapon ahi. Hiche common room a chu chapang khat kichem a a-eu le lut gin bang khun kahin jan, chuphat in kei jong che a gavet ding chu la katijat toh ahile, kachedoh ngam kit pon. Chuphat in kei jong kakigel gel in ahile, pasal katin, kalung chu kahin thah gel in, lunglet kahung kipeh in, thi le thi, hin le hin katin, kahung doh in kahung ve tan ahi. Kei jong iti kakilunglet sah a, iti kakipasal sah vang chun kati ija thotho in, amun tah a kache lutna kavet ding chu kadat thei lou jeh in chun, gal a kon in ong vang kah in kave tan ahi. Kave in ahile, numei chapang khat mang phel phul in kamun ahi. Hiche chapang chu kaven ahile, akum chu kum 5 a pat kum 10 kikah ho ahi ding chu kahin he tan ahi. Hiche chapang chu chomkhat hiche lai common room chun akichem in, kei jong mitlhal hel in kave in ahile, chomkhat jou phat in hiche chapang chu ache tan ahi. Ache in, jangpet in ache in, hiche common room bang lang chu imacha umlou bang khun, hiti chun jangpet in ache, jangpet in common room bang ho chu imacha umlou bangin tichun amo palkhup in, nomtah in achedoh tan ahi. Bang chu khel khel in kei jong imacha kamu thei tapon ahinlah, katijat val toh ahile, kalupna lang chu kahin del in pon kakikhu khum kit tan ahi. Phat chomkhat jou phat in kanu le kapa ahung sat the thu gin chu kahin ja tan ahile, kei jong kakithoudoh in kanu le kapa kom chun iti ham katin kadong in ahile, nanao aneo pen nu chu aum tahih e, alupna a jong na um hih e katin. Kanu chun ahin sei in ahile, kapa chu keini chu kakihol tet lhon tan ahi. Keini jong polang ho kavah doh in kahol le le lhon in ahile, polanga thingphung noiya kanaonu chu nomtah a aloi khat toh kichem banga ana cho le lutna, mi toh kihou banga kipah tah a ana kichep chu kamudoh tan ahi. Kei jong phatah in kave in ahile, mi khat toh kihou bangin aum in, koi kihoupi ham tia kahol a kavet le le vang chun koimacha kamu tapon ahi. Chuphat in kapan kanaonu chu akouvin ahi ahile, kanaonu chu ahung kihei in, He pa, atin ahin kouvin ahi. Chuphat in kapan, Boi, tujan tah a hiche lai a hi ipi nabol ham, atin adong in ahile, kanao aneo pen nu chun hitin ahin sei in ahi. He pa, kaloi numei khat in eikou a, hiche lai a hi chomkhat kakichep lhon ahi. Idan hung u ham, nangni nahung lhon jeh a kaloinun eidalhah ahi, atin lungnom mo tah khun ahin sei in ahi. Thil umchan chu kaven ahile, ahithei lou phat chun kapa kom in, He pa, puilut loi te, katin kasei tan ahi. Insung kalhun lhon phat in kei jong kanaonu chu kadong in, Naloinu chu itobang ham, tin kadong in ahile, aumchan ho chu ahin sei in ahile, masang in jo jep ma common room a kavetlhi a, mi akichem e tia kamun chapang nu te chun ahung kilo thim tan ahi. Chuphat chun kei jong kathilto ho masang jep ma, in jo jep ma kamu ho chu kapa kaseipeh tan ahile, kanu le kapa jong alungdong lheh lhon in ahi. Ipi ipi hile, khovah ngah phot phot ute, tin kapa chun ahin sei tan ahi. Keiho jong khovah kangah doh tauvin. Hitichun kho ahung vah phat in kanu le kapa chun umna ding mun hol in ache lhon tan ahile, vangsetpi a chun umna ding mun adang pha, mun kilem um thei lou jeh in chun kanop le kada beh uva hiche lai a chu chomkhat kaum teitei ding chun alha tan ahi. Kei chu jan hi ding chu kikhoto lheh jongle phat le nikho che dungjuiyin mo ahung thim in kho ahung jing in jan ahung hi kit tan ahi. Kei chu jan hi ding chu kakikhoto vang chun ka imut thei theina dingin phatah in kakilhim in ka imu kit tan ahi. Hitia nomtah a ka imut jing lai chun photlot chang louvin kakol pang lai tah in chapang khat in anu hakou a akou gin khun kahin jan. Kakol pang lai tah chun hitichun kahin ja in ahile kakingval behseh in apen tah kathon kahung thoudoh jeng in ahi. Hinlah lungdon umtah khat chu hiti tah a kipeng tah a jong ka inkote koiman aja hih uvin, koimachan jong khole in jong eiti pouvin, don in jong einei pouvin, a imut ding chun nomtah in ki imut thim beh uvin, koimachan aja pouvin ahi, kapeng jing jong chu. Kei jong chuphat chun katijat toh ahile kalupna chung chun katouvin, hoilai tah le iti phat le i hung ti dem tin kigingsa dimin kaum tan ahi. Hitia kaum jing lai chun room sung chun mi che lele ding kahin ja tan ahi. Chapang o khat jong kajan. Hiche chapang o chu akap in anu le apa akouvin, He nu, hoilai na um ham, atin akap kap jing tan ahi. Hiche o chu amelset dan dan chu kei het dan in mun tin gam tin, gam le go jouse kithong jeng inte tin kagel in ahi. Hinlah hibanga hatpi chu ka inkoten ajah kit lou chu lungdon umtah khat ahi. Hiche chapang nu chu khatvei le nat genthei tah thoh a, hai gin bang khun, hai khop lou bang khun hung hai kit jin. Hitia hung hai teng le chun a-o sohdoh but lou sasan, anu le apa chu akou jin, hoiya na um ham, he nu, he pa, tin akou jin, akap kap jeng tan ahi. Kei jong katijat val jeh chun kalupna chun hitichun kaum thim beh tan ahi. Phat chomkhat jou phat in hiche kagin le ogin ho chu ahung thim in, phat chomkhat hitia ahung thip phat chun kei jong kalung hung nom dom in, kahung hai nem dom tan ahi. Hinlah Phat chomkhat jou phat in, nui gin kahin jan, atin le keng khonung gin chu mi ni a kahin ja kop tan ahi. Katijat val jeh chun thodoh a gavet di chu kangap chapon ahi. Hitia ogin tijat a kangai jing lai chun kot kihon gin kahin ja tan ahile, katija val behseh in pon kikhu khum cha ben in kot kihon nom nom, kihon da da ahin tin. Kot kihon jong chu gavet di chan kago tapon, hiti chun lupna chun ka imu cha bet tan ahi. Hiche kot kihong chu avel a chohdah a ahung kinung kha kit gin chu kahin ja tan ahi. Hiche kot chohdah a ahung kinung kha kit gin chu kanu le kapa jong ahin ja phat in ahung tho hon in, kanaote chu ahin ve uvin ahi, ahin ve hon in ahile, kanao neopen nu chu ana um kit lou phat in ahin hol le le kit hon tan ahi. Chuphat in kong kanu le kapa husan chu kaja phat in kalung hung ngam dom in, kong kathoudoh loi chun kanu le kapa chu kadong kit in ahile, kanaonu chu aum kit tapoi ti thu kahet phat in kapa toh chun kakihol tet kit tauvin ahi. Kong kapa kom chun jo a kot kihon gin kaja e tin kasei in ahile, polang gave hite tin kapa toh chun kot chu kahong hon in polang kave hon in ahile, kanaonu chu polanga thingphung noiya mi khat toh kichem banga ana um a, kipah tah a ana nui a, ana lhai le le chu kahin mu kit tan ahi. Chuphat in kanu chu chun apona val in amo kaden jeng tan ahi. Kapa toh keini chun kanaonu chu kanailut hon in, kagapui go hon tan ahile, kanaonu chu anom tapon ahi. Katuh hon a, iti in langa kailut ding kati hon vang chun ada kon bet jeng in, kaloinun eikou e, kaloinu che ding te eilha hon o ati. Akap kap jeng tan ahi. Kong kadong in, hoiche ham naloinu, hoilai a um ham tin kadong in ahile, kanaonu chun thingphung noi lang chu eihin kopeh hon tan ahi. Kapa toh keini jong kaga kivet tet hon in ahile, thingphung noi lang chun mi ham, ipi ham kihe theilou khat vom le lutna aga che phei le chu kahin mu hon tan ahi. Chuphat in kanaonu chu ahung kap in, nangni jeh a kaloinun eidalha te, atin. Haka in ahung kap tan ahi. Chuphat in kapa toh keini jong kanaonu chu adah cham louvin insung lang chun kapui lut hon in, kanu koma chun phaten umpi in kati hon in, keinin kanaonun akona lang chu kache hon in kagave hon tan ahile, imacha kamu kit hon tapon ahi. Chuphat in kahung kile kit hon tan ahi. Thil umdan ho chu adihlou phat in, khovah teng le haosapu koma sei ding katiuvin, khovah chu kangah doh tauvin ahi. Khong vah phat in haosapu koma thil umdan ho le kathilto dan ho chu kasei uvin ahile, haosapu toh mipi ho jong chu ahung kihou son son uvin, hiche masanga, hiche lai insunga ana umte chu holdoh dingin kahung kihou lha tauvin ahi. Kahol le uvin, kave le le uvin ahile, ana ana in phat chomkhat jouvin kahin mu tauvin ahi. Amaho jong hiche lai kho chu adalhah uva kho choma ana kichondoh uva ahitai. Chuphat in keiho jong kakihou uvin, hiche masanga ana um in neite toh chun haosapu toh khosung mipi themkhat jaonan, hiche masanga in neite toh chun kakihou tauvin. Kanu le kapan kathilto ho, kamu ho jouse chu hiche masanga in ana neite koma chun ahin sei tan ahile, amani chu akiveto hon in ahung mo kaden hon tan ahi. Amanin hitin ahin sei hon in ahi. Kum khat, kum ni masang lang chu ahitan. Keini jong hiche lai khosung muna kahung kichon lut hon kal kum khat bou hi nalai. Hiche lai chun kingailu tah in kaum khom hon in, cha khat jong kanei hon in, hiche kachanu hon chu kachanu masapen hon ahin. Ateng le ama hi ahung penlhah a pat a, mitmona khat le lhahsamna khat ahin neipeh in, aveise lheh in ahi, atin ahin sei in ahi. Ahivangin kachanu masapen hon, kacha masapen hon ahi jeh chun kangailu lheh hon in, amitmo e tin, kathetna hon vang aum khapoi tin asei in ahi. Ama jong phat le nikho ahung che che in, kum 5, kum 6, kum 7 ho chu ahung lhing tan. Hiti chun ama jong achanga themkhat ahung kisasah thei thei phat na chun keini jong kahung oldom hon in, nikhat hi neh ding umlou jeh chun kakihou hon in, eini louva che hitin neh ding, sah ding, ipi ipi ho gahol le le tin, chanu hi tuni a dingin hitilai in ahin dalhai te, tin kakihou lhonin, kachanu hon chu in kadalha lhonin ahi, tin ahin seiyin ahi. Suna lou kakon jing lhon a, neh ding, me ding ipi ipi kahol jing lhon laitah in, kakhomi teu khat, haithe thu in ahung lhailut in keini koma. In in hung loi lhonin, in in hung loi lhonin, thil aboi khat um tai, atin. Aseiyin ahile, keini jong kakigo loi tah lhonin, in langin kakile lhonin ahile, in kalhun lhon phat in, mitna mu dinga jong, chule janmang dinga jong deilou um tah. Kachanu lungdamsa, tola ana kijam chu kamu lhon tan ahi, tin ahin sei lhonin, ahung kap lhon tan ahi. Chuphat in, keini nu, khomite ho kom chun kadong lhonin, iti ham, iti thi ham, tin kadong lhonin ahi ahile, amahon jong hitin ahin sei uvin ahi. Nangni lou a nache pet lhon a chun, kei hi in vel a hin kavah lele in ahile, nachanu tuhsat gin chu kajah phat in, kei jong, anu teni um ahi nante, nangni chun um lhon ahi nante, tin kadon pon, phat chomkhat kadon pon hinlah, nangni o chu kajah doh lhon lou, kajah doh mong mong lou phat in, kache lut in kagave in ahile, nachanu chu tola ana kijam a, ana kiseh a, ana haikhop lou, ana hailel chu kahin mudoh tan ahile, kei jong khomite ho thu kape a, hospital a ahitheina chan a puiloi ding kati vang u chun, thinglhang mi vailou kondoh pet ahi toh, koima chang gari gache vahna thei jong umlou jeh a chu, nachanu hi kana huhdoh man lou u hite, nei ngaidam uvin, atin ahin sei uvin ahi. Khomipi ho chun ahin sei kit in, athi masang chun, ahaikhop lou sasan, o sohdoh buh lou sasan, nangni chu henu hepa tin nakou kou jeng lhon ahi, tin ahin sei in ahi. Hitia khomi hon athu chu eiseipeh lhon phat in, kapon aval lhon in, kamoh kaden jeng lhon tan ahi. Chuphat in keini le keini themmo kakichan lhon in, tunia chun lou ana kon da hitin, chanu hi ana dalha da len, hichan hi soh ponte, tin keini le keini themmo kakichan lhon in ahi, tin ahin sei in ahi. Keinin jong kachanu chu kacha masapen ahi toh kangailut lhon val jeh chun, lhan langa jong vui talouvin hiche ka veranda uva chu ko kalai uva, hiche lai chu kavui paipai u hite, tin asei in ahi. Hiche insunga kaum jing lhon laiseh chun, kachanu amol lemsa puldou nan kalhi long long lhon in, kakap kap lhon in, nopna hinkho akinei mong mong lou phat in, hiche lai mun hi kidalha le themkhat akipha chom dem, ahilouleh nom kisa chom dem kati lhon in, hiche lai mun chu dalhah dinga kahung kihouto lhon a kahin dalhah lhon hite, tin ahin sei in ahi. Aumdan chu athi tah vanga, anu le apa hiche in a aum laiseh a chu, ama jong, achanu lhagao jong chu imacha bol lou, anu le apa mel amu jing jeh a chu kipah tah a thipbeh a um jing a, anu le apan dalhah phat na, anu le apa ngai a, alha chu akah lah lah le, keiho koma hung kila jeh ahi tia chu, ima mo to mo a eilha jiu ahi chu kahin hedoh tauvin ahi. Chuphat in anu le apa jong chun haosapu komin cha adom lhonin atao lhonin, achanu long chu hiche lai avuina lhon muna kona chu ladoh dingin athum lhon tan ahile, haosapu in ahin noppi in aladoh uvin, atengle amani umna vel lah chun akivui kit lhon tan ahi. Hichea pat na chun avelin hitobang ho chu katoh kit tapouvin hinla, jan khat vang kamangin hiche chapang nu chu kamun, kipah tah in eihin ven, kei lam ahin sangin, atengle anunga jong anu le apa lim chu kamun, anu le apa koma kipah tah a um ahi chu kahin hetan ahi. Thusim akichai tai. Thusim apatna pat achaina gei nangai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Thusim aban teng kimuto kit taute. Subscribe bol lou lai hon nin bolpeh uvin tia achaina kheh a kahung tao ahi. Bye bye, dam tauvin.